Karo. IPFT BJP gunda raj mafia raj bandh karo. IPFT BJP gundagiri mafia raj bandh karo. IPFT gundagiri hai hai. ADC area BJP IPFT gundagiri mafia raj bandh karo. ADC area. Teisa dogwi hinglaigra de swkango ba, kisa ma dolainai ha. Kaisa mic phone yachak di hwnwi, ar jagani escorting khaigani. BJP IPFT ni gunda rokno Tipra Mothani adong rokno bunai rokno selengo. 2 October o Gram Sabha khaimani yagulo, Gram Sabha paimani yagulo ano jan jema hamla khlaijak, tei ano seng bai khe ani hwnwi nai. Hai khe aro ang FIR dosna khai ha, haini bagwi bikhub misil ni bagwi chwng tini 4 tarik, tini 4 tarik ni jorago chwng oro jaga Tipra Mothano twiwi ang sahajyo samani bagwi media no tabuk natok rwha, borokno belai hambai. Ang sinijak haini bagwi Teliamura police station o 2 tarik October, 6ta, korib 6:30 bono, bono ang GD entry khlai rwlaha, boni oro samaya police phaigwi de investigation khlai phaikha, inquiry khlai phaikha, samaya taksuk jora tei bo rob rwngjak yakho, greptar wng yakho, haini bagwi compromise bo wng yakho, haini bagwi ani bagwi belai jan khatra ba ang kirimani tongo, haini bagwi jotto no lukuni thani go ano sahajyo rwdi, ano kisa chuba bai di hwnwi ang media ni through theke kobo. First o hwnkha khe ano kwpalo sugo, boni pore hwnkha khe aro khaklaimani bisingo bo khabrai thangwi, nogo khabrai thangwi boni tolwar toi phai phaigwi hai hai rwkre phila. Hai phano kono rokom khe ang basogwi phaila ha, aro borok kwbangma gram sabhani tongwi omtwi hai e je gotona wngkha. Hwnkhe hani bagwi bo chongwi bo tongo, ani kuno tabuk solution bo maya kho, hani bagwi solution khainai hwnkha khe khaidi, khaiya hwnkha khe boni bagwi belai sasti kwrak rwani wnglang thung hwnwi ang proshasonni thani go koi. Dokhin Pulinpur VC ni under o no o je gram sabha wngmani, borok kaisa duita, Hodrai Dokhin Pulinpur khlai kaisa combine gram sabha khlai phuru ang bo Dokhin Pulinpur ni kaisa members ba sodosyo wngwi no ang bo a sabha go uposthit wngmani. Ani bumung Chandramani Jamatia, ang Hodrai parani. अच्छा, परसों जो मामला हो गया था, जो भी मैं तो गया नहीं मीटिंग में, मतलब मीटिंग में जैसा लफड़ा बिफड़ा हो गया, हमला बिमला हो गया, अगर जो भी ऐसा हमला करेगा तो उसको सजा देना ही चाहिए। उसने तलवार लेके आया, कोयता लेके आया, गलती उसका ही है। उसमें से मेरा बेटा उसको छुड़ाने के लिए गया था, तभी उसने क्या किया, कोयता और ये तलवार लेके आया बोलते, उसको मारने के लिए। कि ऐसा होना नहीं चाहिए। कि ये क्या शांति भावी है? वहाँ पे जो मीटिंग होता है, ये शांति के लिए है, कोई मार दंगा फसाद के लिए नहीं है। है कि उसका नाम है कि किशोला। हम तो वो लड़का को हम पहचानते भी नहीं हूँ। अच्छा। तो वो लड़का का नाम किशोला है। मगर ऐसा होना नहीं चाहिए। उसने हमला करने के लिए, अच्छा। उसने हमला करने के लिए आया था। तो हम लोग तो मारधाड़ के लिए नहीं। जो उसमें से जो मेरा लड़का है ना, उसको छुड़ाने के लिए गया। तो उसने क्या सोचा कि जो छुड़ाया था ना, उसने खराब सोच लिया कि हम मेरा ऊपर हाथ उठाए। तो उसने तलवार और कोयता लेके आया। तो उसको अगर यदि पुलिस ने ये नहीं किया, हम लोग भी उठा सकते हैं तलवार, ये कोयता बीता, मगर हम लोग ऐसा नहीं उठाएंगे। तो इसको पुलिस देना चाहिए सजा, ये है कि तो आज के, इसके लिए हम लोग आज का रैली कर रहे हैं। प्रोटेस्ट रैली कर रहे हैं। तो अगर ऐसा होएगा तो कैसा चलेगा? सब चीज़ तो शांति भाव से होना चाहिए ना। हम लोग आइन चाहिए, ये मार डार के लिए नहीं।